Governu aprova proposta lei kona-ba Kódigu Propriedade Industriál. Enkontru Konsellu Ministru iha kuarta ne'e aprova projetu proposta lei kona-ba Kódigu Propriedade Industriál ne'ebé aprezenta husi Ministru Komérsiu no Indústria, Filipus Nino Pereira. Projetu proposta lei ida-ne'e hetan ona aprovasaun husi Konsellu Ministru iha loron 20 fulan Marsu tinan 2024 no haruka ona ba Parlamentu Nasionál. Maibé durante prosesu lejizlativu identifika ona nesesidade atu halo revizaun, nune'e diploma ne'e limitadu ba aspetu mínimu sira ne'ebé ezije husi kompromisu internasionál sira ne'ebé lori ba elaborasaun proposta foun. Kriasaun Kódigu Propriedade Industriál hanesan rekizitu ida iha ámbitu adezaun Timor-Leste ba Organizasaun Mundiál Komérsiu no integrasaun ba ASEAN. Prosesu sira-ne'e ezije kumprimentu ba akordu OMK nian kona-ba aspetu direitu propriedade intelektuál relasionadus ho komérsiu no armonizasaun ho disponibilizasaun sira husi konvensaun internasionál sira ne'ebé regula husi Organizasaun Mundiál ba Propriedade Intelektuál. Ekipa kobertura, GMN.